Мамиаты Хъазыбег Кировы хъӕуы цӕрӕг у. Фосдарынады куыст кӕнынмӕ рагӕй бӕллыд. Фарон республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ бахатыд хъӕуы цӕрджыты ӕмбырды рӕстӕг. Йӕ фӕнд бамбарын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн ӕмӕ къуырийы фӕстӕ 10 роды радтой ӕрыгон лӕппуйӕн. Иу афӕдзы дӕргъы куыд зылд фосмӕ ӕмӕ сӕ куыд схаста, уый тыххӕй нын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Айларты Эмилия. Ӕрмӕг бацӕттӕ кодта уалдзӕджы, фӕлӕ коронавирусы инфекци кӕй апарахат, уымӕ гӕсгӕ йӕ равдисын нӕ къухы ныр бафтыд. Кировы хъӕуы цӕрӕг Мамиаты Хъазыбегӕн фосдарынады куыст йӕ зӕрдӕмӕ рагӕй цӕуы. Суанг ма гыццыл куы уыд, уӕддӕр йӕ фыд дардта стурвос ӕмӕ сӕм иумӕ зылдысты. Ацы фӕнд мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди 3-4 азы размӕ. Ма мӕнӕ сельхоз куы ахуыр кодтон, студент уыдтӕн. Мӕ лӕгмӕ ницы хаудта, куыст дӕр йеддӕмӕ ницы зыдтон. Мӕ уӕд райдыдтам ме фсымӕримӕ, кӕм-иу кӕм акуыстам, кӕм цы, мӕ бынӕттӕ аразын райдыдтам. Мӕ иу нӕм ӕртыгай, цыппар, афтӕ-иу галтӕ нӕм уыдис, мӕ уыдон хастам, мӕ уыдонӕй кодтам, мӕ афтӕмӕй куыстам. Мӕ ивӕзтӕ нӕ сӕрмӕнтты афтӕ зӕм фылдӕр скӕнӕм. Мӕ фылдӕр скодтам, фӕлӕ бынӕттӕ скодтам, хца та нӕм уыйбӕрц нӕ уыдис. Цалдӕр лӕвӕрдтӕ мӕ нӕм нӕ уыди. Мӕ зӕрдӕ фӕрайдзаг кой се ппӕт дӕр мӕ зилынмӕ. Мӕ ахӕм хъуыдытимӕ Сходселауди Кировмӕ Къостайыхъӕуы ӕмӕ уырдӕм бахаудтӕн. Хъазыбегыл цӕуы 22 азы. Ахуыр фӕцис Цӕгат Ирыстоны аграрон университеты технологон факультет. Уым ахуыр кӕнгӕйӕ фосдарынвӕнд скодта. Йӕ фадӕттӕм гӕсгӕ йӕ бон 3 стурвосӕй фылдӕр скӕнын нӕ уыд. Вячеслав Зелимханович Битаровмӕ бацыдтӕн, уыцы ныхасимӕ зӕгъ, мӕн фӕнды фосы куыст кӕнын, фӕлӕ зӕгъ, фадат нӕй, хцайӕ не ххӕссын, цӕмӕй балхӕнон. Мӕм уым йӕ ныхас радта къуыри мидӕг, дам дын ӕз сыххӕст кӕндзынӕн дӕ фӕнд, мӕ дам дын дӕс бичокы ӕз балхӕндзынӕн. Мӕ уыцы хъуыдытимӕ нӕхимӕ ӕрбацыдтӕн, нӕ мӕ уырныдта, уырнгӕ дӕр стом скӕндзысты. Дзырдтон-иу алкӕмӕн дӕр, зӕгъ мын афтӕ загътой, мӕ никӕй уырныдта. Къуыри нӕма рацыдис, афтӕмӕй мӕ фос мӕ хӕдзармӕ ӕрластой. Тынг ӕхсызгон уыди мӕнӕн дӕр, мӕхиуӕттӕн дӕр. Мӕ сӕм райдыдтам зилын. Афӕдзы дӕргъы цы фосмӕ зылд, уыдон ныр 420 килограммӕй фылдӕр ласынц. Сты алыхуызон фосы мыггагӕй. Алкӕмӕн дӕр сын радта буц нӕмттӕ дӕр. Ис мӕм немыцаг парод дӕр. Швиц хуыйны, дӕлӕ мӕм красностепной дӕр и, казахский белоголовитӕ дӕр дзы ис. Ис ма дзы Абердин парод. Ердзёмӕй хуыздӕр нӕй Абердинӕй. Мах условитӕн, нӕ климатӕн алцӕмӕн дӕр вес дӕр хорз нӕ бирӕт кӕны, низы ныхмӕ дӕр тыхджын у. Хъазыбегӕн фосмӕ зилынмӕ ӕххуыс кӕны йӕ хистӕр ӕфсымӕр Мамиаты Эльбрус. Райсомӕй раджы сӕ дыууӕ дӕр рацӕуынц фосӕн хӕринаг раттынмӕ. Сӕ бынат кӕдфӕнды дӕр вӕййы хӕрззылд ӕмӕ ӕфснайд. Дарынц ма 18 хъыбылы ӕмӕ 2 фысы. Фидӕны фермӕ рапарахат кӕныны фӕнд дӕр сӕм ис. Фыдӕбон кӕнӕм, алы райсом сӕм стӕм, зилӕм сӕм, изӕрӕй дӕр сӕм зилӕм. Дыууӕ афтӕ рӕвдз-рӕвдз сӕм азилӕм, мӕнӕ куыстытӕ кӕнӕм, фӕфылдӕр кӕнынмӕ хъавӕм, стуртӕ дӕр уыдон бирӕ пайдадӕр сты. Чем галтӕ мӕ зӕн стуртырдӕм дӕр, хъомтырдӕм дӕр нӕ хъул садарӕм, мӕ не рбынӕтты уый тыххӕй фылдӕр кӕнӕм. Мӕнӕ бон куыд у, афтӕ архайдзыстӕм. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕппынӕдзух архайы, цӕмӕй фӕсивӕд хъӕутӕй горӕтмӕ ма лидзой. Уый тыххӕй сын аразы ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Уымӕн ӕвдисӕн Мамиаты Хъазыбег. Айларты Эмилия, Тъехты Айвенго, Ирыстоны хабӕрттӕ.